Malang yang dialami Yulia Warti, emek rumah tanggo yang balek di Jalan Dharma Bakti, Kecamatan Sematang Borang, Palembang, sudah menjadi korban KDRT oleh lakinyo dewek. Atas kejadian tersebut, korban laju datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Nasib malang yang dialami Yulia Warti, emek rumah tanggo yang balek di Jalan Dharma Bakti, Lorong Kenanga, Kecamatan Sematang Borang, Palembang, sudah menjadi korban KDRT oleh laki sahnyo dewek. Atas kejadian tersebut, korban laju datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kejadian bermula korban yang sedang cekcok mulut samo lakinyo ialah terlapor inisial RD. Pasalnyo, terlapor disuruh bayar kredit mobil, cuma terlapor dak seneng, terus marah samo korban. Langsung gocor rai korban beberapo kali, terus dorong korban sampe tecampak. Pas korban tecampak, terlapor mijak dado korban samo nendang pinggang korban. Dak cuma sampe situ, ruponyo terlapor kurang puas, terus balin lagi gocor rai korban. Pas korban nak tegak, terlapor ngambek batu langsung babet ke arah badan korban. Terlapor jugo sempet nak nujah korban makek ladeng, cuma ladeng tersebut diambek oleh korban. Sesudah menganiayo korban, terlapor ED langsung metu dari rumah. Atas kejadian tersebut, korban ngalami bengep di rai, sakit di bagian dado, pinggang, luko lecet di kepala, samo memar di seluruh badan. Gara-gara ini nanya duit untuk bayaran mobil. Dia jawab katanya dak katek. Sedangkan bayar mobil itu besok dia bisa beli HP. Apa namanya, dia kan pemakai. Nah, dia lagi ngamuk, gebuk aku, nyiksa kayak gitu. Pakai apa dia ngepuk, Bu? Digoconyo, digebuknyo pakai batu bata, diinjeknyo, ditendangnya, disungkurkannya, disayatnya dengan tepo. Oh, setelah nganiaya kita tuh, Bu, kemana laki kita, Bu? Dia pergi. Belari, Bu, eh? Iya. Sering cak ini dak, Bu? Sudah, Bu, sudah nemen. Sudah nemen nganiaya cak ini? Nah. Tapi laki kita tuh begawe apa, Bu? Sopir mobil sampah. Sopir mobil sampah, Bu. Mak ini laporan korban sudah diterima pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjut oleh petugas Satreskrim Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.